Hello ripengrang, anga na·simangna da·alo mijalo on·ataha, 2 5 house, 6 house, 2 ending, 4 ending mo. Direct ending-ko goaha 24, aro second-o 48. Da·alo on·atenga Shillong teer number. Shillong teer number 200, 02, 09, 2023. 2023. Mijalde na·simangna FC 100% success ong·ahamo. Indiba da·alba success ong·na gita ka·dongsoenga. House ending on·atna. Na·simang video-ko niengon na·simang nimangmangaino ong·jamon subscribe ka·e ka·sapae, subscribe ka·e donapabo. 0, 03, 03, aro house-tara ending 03, house 4, 6. Soldi man·enga 4 aro 6. 4 aro 6. Hit number-ko on·atna. 00. Man·dika ripengrang, ka·sine niataibo. 64-sasim chikjaenga. Ulachi 64, 00, oh, sorry, 02, 02, 00, 62, 62, 29, Tenjok, zoom dakateming. Iarangsan, na·simang iarangsan nie ra·bo. Mijal 1 tarikna 100% na·simang success ong·e on·atahamo. Ka·sapae na·simang ripengrang, niengon na·simang subscribe ka·joljol nibabo. Subscribe ka·ai aro continue dakboko, all dakbo sikdepe donapamo. Normal number 00, 02, 03, ulachi 53, 75. Oh, kaya. 73-sa. 73. Aro 90. Da·o single number-ko on·atgen. Single. 42 ultamo. 40, 48. Second number-koba ra·taibo. 48. Ulachi 41 aro 50. Iarangsan, ia mingdok number donga. Iarangsan ra·bamo.